Te jo'otik bats'il antsotik ya sk'an kich'tik ak'beyel jna'tik stojol spisil k'op bayeletik ta jk'opeltik teme ay yakotik ta uts'inel sok jbak'etaltik. Te muk' mantalil ta 046 jich ya yal ta stojol te a'tel ak' joxetik te lekuk ya yil bats'il antsetik te lajemik ta uts'inel sok sbak'etalik. Ta tut snail poxil, ta jlumaltik sok ta muk'ul snail poxiletik, ta muk'ul lumetik, ya me sk'an yil te antsetik te ay ma sk'an jeluk yo'tan staoj alal. Jich bit'il mach'a xlaj ta tsakel teme ya sk'an sk'ases te alale, ma me yejtaluk k'oem ta stojol a'tel tu'nel, jich bit'il Ministerio Público. Chebal. Biluk ants ya xju' sk'an sk'ases alal teme ay ts'ibubil jun ta k'abal o ta ts'ibubil tak'in, teme jich ya xjajche, ya kal ta smelelil k'op te alal tabil in toj ja' ta swenta tsakel. Yoxebal. Te jch'ieletik te ayix 16 ja'bil ya'bilal, ja'nix jich te pek'el koel a te 16 ja'bil ya'bilal, ma yejtaluk ya sjak'bey ya'iy te sme' stat o mach'a jukinbil yu'un, teme ya sk'an sk'ases te alale. Melel te k'op a'yejetik yu'un ajwalil k'alal ay te tulan chamel ta spamal balumilal, toy moel ya jtalul te antsetik la yich'ik uts'inel sok sbak'etalik. Melel ay bayal kuxajtik sok mach'a s-uts'inwan. Chanebal. Yan teme 16 ja'bil ya'bilal o yu'un ma'yuk sme' stat, tijinabal te ya xkoltaot yu'une, te a'tel tu'neletik ya me sta ta ilel kanantael alal ach'ix keremetik, ja' me ya xju' ya yil jich bit'il te DIF, Centro de Atención a la Mujer, o ja' te a'tel tu'nel ta jlumaltik. Ya me xju' awich' ak'beyel ana' stojol k'op a'yejetik tok koltael ta stojol a'tel tu'neletik yu'un jich ma'yuk uts'inel ta akuxinel. Esta campaña fue realizada por Artículo 19, Oficina para México y Centroamérica, con apoyo de la Fundación Hewlett y la Embajada de Irlanda.